Karong Karbi Anglong pini Lamajan ke alo non kimi alun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen puthot arni kimi production along itum langlo ingtap prangpo. Alun kanarjan amen ke lalo Nangson Achor. To tangte pini labangso alun kanarjan aputhak le itum labangso Lamajan pen nangton langlonang. To tangte a video le start lonang. Nangson Achor labangso alun kanarjan along cheparjan theklongpo, kachethang klong cheparjan abangpi abangphu atum, alangtum amen Malin Tissopi lapen Bipul Terang, alangtum aphan ilitum labangso alun kanarjan along alangtum cheparjan rapet ilitum theklongpo. Nangson Achor labangso alunjir aphan kelun ik abangphu amen ke kachethang klong oi kimi pen a singer, alangli amen Sonjit Ronghang, alangli asi pensi ilitum labangso alunjir mate lun kanarjan atum arjulongpo. Nangson Achor labangso alun kanarjan itum prapjin pen Arni Kimi Production YouTube channel along itum langlo ingtap prangpo. Lasi ilitum full alun kanarjan itum chonghong dinglonang kelanglongji aphan. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang verite nangtum hashtag channel option rapi non. Pini Lamajan ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.